Kerrigan, antes de saltar, Hyperion detectó varias señales del dominio que se dirigían a la superficie. Te van a dar una cálida bienvenida ahí abajo. Escaneando. Se detectan fuerzas del dominio y un colmenar Zerg. Sí, debe haber una vieja colmena aquí. Estoy más preocupada por el dominio. Equipo de tierra, aquí la flota. ¿Cuál es su estado? Flota, nuestra base está lista. Cañón de pulso Draken casi en línea. Afirmativo. Eliminen a los rezagados cuando se transposicionen a estas coordenadas. Volveremos por ustedes. Cambio y fuera. Ese cañón derribará a la nave de Jim en cuanto él entre en órbita. Ni siquiera se dará cuenta. Fijen el rumbo hacia el colmenar Zerg. Necesito un ejército. Percibo una mente controlando a esta colonia. ¿Quién eres? Mi reina, soy Noctul, una madre de colonia. Usted nos creó para extender su control sobre el enjambre. ¿Ha regresado con nosotros? No he regresado ni soy tu reina, pero necesito a tu colonia ya mismo para destruir el cañón Terran. La mayor parte de mi colonia está conmigo. Puedo enviársela, pero llevará tiempo. Entonces envíalos. Cuando lleguen, destruiremos ese cañón antes de que llegue Jim. Mientras tanto, prepararé esta colmena para el combate. El dominio debe haber rastreado mi nave y me estarán buscando. ¿Qué pasa? Muy bien. Veamos si recuerdo cómo se hace. Lo primero que necesito es un estanque de engendración. Comando, encontramos a Kerrigan. Está trincherada en una base Zerg. ¡Vamos a entrar! ¡Envíen refuerzos! El dominio nos encontró. Nos van a golpear duro. Kerrigan. Voy para allá. Debería crear serguesnos con las larvas de mi larvario. Recuerdo a los rastreros punzantes. Puedo crearlos a partir de los obreros. Minerales. Cuando llegó el dominio, desplazaron una parte de mi colonia hacia las cuevas. Volverán a unirse a nosotros si podemos matar a los soldados Terran que vigilan las entradas de las cuevas. Su colonia puede recolectar gas vespeno con máxima eficiencia si envía a 3 obreros al extractor. Hay más serguesnos en esta cueva, mi reina. Están siendo atacados. ¡Envíen refuerzos! ¡Nos atacan! ¡Necesito refuerzos! ¡Ahora! Se aproximan tropas del dominio desde el norte. ¡Salgan de su escondite, serguesnos! ¡Luchen por su reina! Ha recuperado parte de la colonia. ¡Levántense, hijos míos! ¿Repites? Una gran fuerza del dominio se aproxima al colmenar. ¡Maten mis serguesnos! ¡La colonia se fortalece! Los gusanos se dirigen hacia usted a través de túneles. Mi colonia pronto estará allí. Falta muy poco para que mis gusanos Nidus lleven refuerzos. Mi colonia ha llegado. Están a sus órdenes, mi reina. Perfecto. Ahora vayamos a su base y destruyamos ese cañón antes de que llegue Jim. Seguro desactivado. Si desea comandar todas sus fuerzas en la batalla, existe una forma de controlar a todas a la vez. Están siendo ¡Zerg! atacadas. ¡Defiendan el cañón! He llegado. Toda mi colonia está aquí para servir.
destruido el cañón! Los Terran están huyendo a sus naves. Mátenlos a todos. Nadie sale vivo. ¡Sí! ¡Finalmente la reina ha regresado! ¡Maten a los Terran! ¿La reina? Tienes razón. Estaba volviendo a hacer algo que... Tengo que salir de aquí. Esperaremos su regreso. Jim, ¿estás en esta frecuencia? Jim, ¿estás ahí? Estoy en el punto de reunión. Aquí todo está despejado. Estuve pensando en lo que dijiste. Hay algo oscuro dentro de mí, Jim. Te necesito. Necesito que me escuches ahora. Habitual para traerles estas noticias. El infame rebelde Jim Raynor fue capturado ayer durante una redada audaz. Lo interrogaron y lo ejecutaron rápidamente. Estas fueron las palabras del emperador Mengsk. Orgullosos ciudadanos del dominio, al fin nuestra pesadilla ha terminado. El terrorista y anarquista Jim Raynor ha muerto. Con su muerte, llega una nueva era de paz. Los protos se retiraron de nuestro dominio. Y la amenaza Zerg ha desaparecido. El enjambre Zerg está destruido y sin nadie que lo guíe. Pronto, erradicaremos hasta el último Zerg de Carbonis. En pocas palabras, hemos triunfado. Nuestra paz y seguridad están a salvo. Buenas noches, mis fieles súbditos. Mengsk. Navegación en línea. Destino, espacio Zerg. Confirmar. Confirmado. Las transmisiones del dominio interceptadas indican que el enjambre Zerg se ha dividido en facciones. Parte del enjambre está en Carbonis a las órdenes de una madre de colonia de nombre Sagara. Está peleando una batalla eterna contra las fuerzas del dominio del general Campoguerra. Zerg detectados. Por eso estoy aquí. Me aceptarán como su reina. O empezaré a matarlos uno por uno hasta que lo hagan. ¿Qué eres? Soy Isha. Su Majestad almacenaba todas sus ideas, pensamientos y planes dentro de mí. ¿No me recuerda? Sí, te recuerdo. Y hay algo más importante. Tú me recuerdas.
Usted es la reina de las cuchillas. Obedeceré. Perfecto. Invoca al enjambre y prepáralo para adentrarnos en Korhal. El enjambre está disperso y no responderá a su llamada. La mayoría de los Zerg de Carbonis está a las órdenes de la madre de Colonia Sagara, que busca crear su propio enjambre. Mientras ella viva, el enjambre estará dividido. No por mucho tiempo. Llévanos hacia la superficie. Cuéntame acerca de este Leviatán. Es el organismo desde el cual usted comanda al enjambre, y este es su nervio central. ¿Y me puede llevar al mundo que yo desee? Por supuesto, mi reina, pero nuestro ejército no es muy grande. Antes de conquistar otros mundos, quizás sea conveniente recuperar las fuerzas que se encuentran en Carbonis. Deja que yo me ocupe de la estrategia. ¿Qué más puedo hacer en este Leviatán? Puede evolucionar y mejorar su enjambre en el foso de evolución. Esa criatura Abatur puede ayudarla. El dominio se sintió como en casa mientras yo no estaba. Cuando recupere mis fuerzas, expulsaré al general Campoguerra. ¿Qué eres? Abatur evoluciona enjambre, cruza cadenas y secuencias. Sirvió a Mente Suprema, luego sirvió a la Reina de las Cuchillas, ahora te sirve a ti. Yo soy la Reina de las Cuchillas. Diferente. Examinando cadenas genéticas, Reina de las Cuchillas era eficiente, cualidades Zerg antiguas, influencia Terran pobre. Infectada con más materia Terran. Extremidades de diseño malo. Puedo mejorar. Devolveré mejorada. No me Único objetivo evolucionar enjambre. Buscar perfección en todo. Trabajo en el foso de evolución. Puede revisar mi trabajo aquí. Sagara, la madre de Colonia, ¿intentó llevarte con ella? No tiene suficiente poder para controlarme. Solo tú. Si no tiene ese poder, ¿cómo creyó que controlaría el enjambre? Adaptación. Se pone a sí misma en situación en que única opción posible, evolución. Fuerza cambió en ella. Entonces puede haber evolucionado en algo mucho más peligroso. Esto se pone interesante. Una de sus madres de Colonia, Sagara, se rehúsa a reconocerla como la reina de las cuchillas. Antes de poder reclamar Carbonis a los Terran, tendrá que recuperar su colonia para el enjambre. Actualmente la colonia de Sagara está amontonada en los pantanos ácidos de Carbonis, donde usted almacenó millones de huevos para usarlos en el futuro. Por la ubicación de su colmenar, parece que Sagara tiene la intención de recolectar la mayor cantidad de huevos posible. Está tratando de formar un ejército. Pero ¿cómo incubará los huevos? Puede colocarlos en un estanque de incubación para acelerar el proceso. Puse nuestro colmenar cerca de uno de esos estanques. Entonces recolectaré suficientes huevos para engendrar un ejército y destruir a Sagara. Tú no eres la reina de las cuchillas. Eres una débil y patética criatura Terran. Aléjate de Carbonis antes de que sea tarde. Estos huevos y el enjambre me pertenecen. Sagara atrajo la atención de algunos Wetzi salvajes. La están atacando. Sagara regresó a su base por túneles bajo tierra para recuperar sus fuerzas. Volverá. Nada se interpone en mi camino. Necesitamos Wetsis muy útiles.
Transformar de Sergesnos. Cualquier Sergesno puede transformarse en Wetzi. Puedo percibir los huevos sin eclosionar. Ahora solo debo tomarlos antes que Zagara. ¿Sí? Regresé. Y ahora tendrás que pagar. Habla rápido. Este nido tiene algo diferente. Este nido de Wetzis está listo para eclosionar inmediatamente. Tenemos mucho tiempo. Hay más huevos cerca. Peligro. Una oleada de Sergesnos se acerca a nuestro colmenar. ¿Sí? ¿Y ahora qué? Encontramos varias estructuras Terran infestadas en las cercanías. Parecen ser de interés para los Zerg salvajes. Las destruiré si tengo la oportunidad. Por supuesto, mi reina. Si completa estos objetivos, se volverá más poderosa. A medida que su nivel de poder aumente, su daño, su energía y su vida mejorarán inmediatamente. Yo nunca muero. Yo soy el enjambre. No tienes poder suficiente para matarme. No pienses que encontrar esos patéticos nidos de Wetzis te salvará. En marcha. Terminemos con esto de una vez. Pagarás por esto. Me falta poco. Percibo más huevos. Aquí. No tienes poder suficiente para matarme. Suficiente. Mientras tú robabas huevos, yo estuve creando tropas. Te mostraré cómo luchan los Zerg. Peligro. Un enjambre enorme de Sergesnos se acerca a nuestro colmenar. Deberíamos defenderlo con todas las fuerzas disponibles. Destruimos una de las estructuras Terran infestadas. Queda una más en pie. Una derrota insignificante. Te escucho. Destruimos la última estructura Terran infestada. Me siento más fuerte. Solo algunos más. Regresé. Y ahora tendrás que pagar. Tengo suficientes huevos. Abatur, infunde el estanque de incubación. Haz que esos huevos eclosionen. Simple. Solución catalítica. Crecimiento acelerado. Ejército listo en unos momentos. Y ahora, Zagara lamentará haberse cruzado conmigo. ¿Cómo puedes controlar a tantos? Mátenla. Solo hice lo que me ordenó mi reina. Alto. Te dije que te rebelaras contra mí. Nos dijo a todas las madres de Colonia que fuéramos fuertes, que peleáramos, que conquistáramos. Nos dijo que los Zerg dominan con fuerza de voluntad. Su voluntad es la más fuerte y yo la serviré. Te dejaré vivir, Zagara. Quiero reconstruir el enjambre y tú eres parte de ese plan. Usted es mi reina. Zagara está aquí para servirle. Dime, Zagara, ¿cómo expulsarías a los Terran de este mundo? Haría desaparecer su fortaleza de la meseta intrépida. Pero el único camino hacia allí es a través de la trinchera de huesos. Tenga cuidado. Los Terran inundaron nuestros túneles con lava. Estaremos expuestos en la superficie hasta que alcancemos la meseta. Eso no me preocupa. Campoguerra no tiene idea de a qué se enfrenta. Pero ¿qué hay del artefacto Selnaga? ¿Estará en manos de los Terran todavía? Es posible, pero sé que no está aquí en Carbonis. No será una amenaza. ¿Sabes por qué te gané en combate? Fue más fuerte que yo. No.
Más rápida entonces. No. No juegue conmigo, mi reina. Cuénteme su secreto. Habla con Avatur en el foso de evolución. ¿Él me lo dirá? Él te va a transformar. Ve. Y ya. Veo señales de la reina de las cuchillas a todo mi alrededor. Pero no puedo recordarlo. ¿Por qué mantuve a mis fuerzas a raya aquí en Carbonis por tanto tiempo? Estaba estudiando el futuro, planeando una gran guerra. ¿Qué guerra? Explícame. Nunca nos dijo. Solo dijo que había tenido una visión de nuestra extinción y quería que peleáramos hasta el último aliento. No recuerdo nada de eso. El enjambre vuelve a crecer. Ahora vamos por ti, Campoguerra. Al quitarte de este planeta, le estaré enviando un mensaje a tu emperador. Voy a ir por él. Cuéntame sobre los cambios que le hiciste a Zagara. Plantilla de madre de colonia ya permitía solución de problemas complejos. Aprendizaje, capacidad de controlar colonias y varios objetivos. Ahora, agregado densidad muscular, materia gris expandida. Ahora puede hipotetizar varios escenarios. Flexibilidad cognitiva. Quizá tenga que agregarles esto a todas las futuras madres de colonia. Materia gris extraña considerada innecesaria para papel de madre de colonia en enjambre. Materia extra requiere energía extra. También conduce a mayor independencia. Esto contradice imperativo. Zerg no debe presentar peligro al líder de enjambre. Los tiempos cambian. Quiero que mis esbirros sean lo más peligrosos posible. Para llegar a la meseta intrépida, el enjambre tendrá que pasar por la trinchera de huesos. Los Terran nos tirarán con todo lo que tienen. La trinchera de huesos. Este es el único acceso hacia la fortaleza Terran. Una vez intenté traer a mi colonia a este lugar. Los Terran trajeron sus cruceros de batalla gorgonios desde los cielos. Nos bombardearon una y otra vez. Mi colonia sangró y murió. Y con ella murieron todas las esperanzas de echar a los Terran de Carbonis. Espera, esos son nidos de azotes. Podrían eliminar un gorgonio. Solo tenemos que despertarlos. Mi reina, simplemente deberíamos atravesar la trinchera y no perder tiempo peleando contra los gorgonios. Si sorprendemos a los Terran, podremos lograrlo con una cantidad aceptable de bajas. Y si no lo logramos, el enjambre morirá. Debes aprender a tener visión, Zagara. Planificación, cálculos, astucia. Podemos usar este tumor de talo para engendrar un tumor cerca del nido de azotes. Cuando se despierte, el gorgonio de Campoguerra será historia. ¿A ti quién te Mi reina, el general Campoguerra llamó a un gorgonio. Se dirige a nuestro colmenar. Esa nave es gigante. No me sorprende que Campoguerra no pueda desplegar dos al mismo tiempo en la trinchera. Solo necesita una. Rápido. Expandan el talo a esos nidos de azotes para poder colocar un tumor de talo cerca de ellos. Eso despertará al nido de azotes. Espero que sea suficiente para destruir el gorgonio. Tenemos un tumor de talo cerca del primer nido de azotes. Despierten. Aniquilen a ese gorgonio. Este es el comienzo del fin, Campoguerra. El nido de azotes gastó toda su fuerza vital para destruir al gorgonio. Tenemos más. Coloquen un tumor de talo cerca del próximo. Muévanse. Te escucho. Esencia útil descubierta dentro de biomasa Zerg. Secuencias valiosas. Recuperar fortalecerá a Reina de las Cuchillas. ¡Traigan a otro gorgonio a la batalla! Dos menos. Se aproximan más. Extiendan el talo.
Traigan un gorgonio. Aplasten a Kerrigan. Desplieguen cápsulas de inserción. Gracias, mi reina. Hay más miembros de mi colonia enterrados entre los muertos. Tal vez te necesites cerca del frente de batalla para sembrar tumores de talo. Entiendo. Mientras más tumores haya, más rápido se expandirá el talo. Hemos derribado otro gorgonio. Sigan así. Despierten más nidos de azotes. Llamen a otro gorgonio. ¿Y ahora qué? Nuestras fuerzas deben esquivar el gorgonio. Solamente un nido de azotes puede destruirlo. Ese gorgonio está muy cerca del colmenar. Necesitamos otro nido de azotes. Otro más. Déjame este planeta a mí, Campoguerra. Jamás, Kerrigan. El general Campoguerra llamó a otro gorgonio, mi reina. Hay miles de huesos en esa trinchera y todos son Zerg. Pronto te unirás a ellos. Otro gorgonio. Vas a pagar por esto, Kerrigan. Traigan a otro gorgonio a la batalla. Biomasa obtenida. Secuencias útiles. Envíen un equipo de asalto hacia ese nido de azotes antes de que los Zerg lo despierten. Hemos derribado otro gorgonio. Sigan así. Despierten más nidos de azotes. Recuperé este planeta en nombre del dominio Terran. No lo voy a perder. Oh, yo creo que sí. Este es tu último gorgonio, ¿verdad? ¡Retrocedan! ¡Repito! ¡Todas las fuerzas del dominio en la trinchera! ¡Retrocedan! ¡Perdimos el control! ¡Kerrigan! Aquí, Campoguerra. Sé que puedes oírme. Tengo un mensaje para ti. Trae todo lo que tengas. Trae a tu enjambre completo. No quiero tener que perseguir rezagados después de que te hayamos eliminado. Nos vemos en la meseta intrépida, abuelo. Siento el odio de mi reina, ardiendo como una estrella. Pero hay algo detrás de ese odio. No lo comprendo. Es dolor, Isha. Hay momentos en los que ni siquiera el odio puede protegerme de mis recuerdos. ¿De un enemigo que le hizo daño? No. Recuerdos de tiempos mejores. De un amigo que ya no está. Su estrategia contra los Terran fue extraña, pero ahora la entiendo. Los cambios de Avatur están dando frutos. ¿Recuerdas lo que te dije en el campo de batalla? Visión es como la astucia. No. La crueldad. Avatur, ve con él. Sus métodos son dolorosos. Sus métodos harán que entiendas el significado de visión. Iré. Isha, cuando la reina de las... Cuando yo lideré al enjambre aquí en Carbonis, ¿cómo era? Era poderosa. Nos hizo astutos y fuertes. Y sabíamos que con usted sobreviviríamos por siempre. ¿Y ahora? Nada está claro, pero el enjambre continuará. Si usted muere, serviremos a otro líder. Soy la líder del enjambre y si yo muero, todos ustedes mueren. Recuérdalo. No hace falta que lea la mente de Campoguerra para saber lo que está planeando. No tiene idea de a qué se enfrenta. Descubrimiento nuevo. Mejora a gran escala en secuencias de Sergesno. ¿Qué tipo de mejora? Respuesta compleja. Puedo ramificar Sergesnos evolucionados. Formar cadenas nuevas. Entonces agrégalas al enjambre, Avatur. Cadenas mutuamente exclusivas. Competirán entre ellas. Una se debe elegir, la otra se debe descartar.
Bien, crea un poco de cada una. Las quiero ver en acción. Crearé pruebas para ambos. Iniciar desde el foso de evolución. ¿Qué es ese ruido? Experimentos fallidos. Revirtiendo a biomasa. Proceso lento. Al menos haz que dejen de sufrir. Esfuerzo desperdiciado. Criaturas morirán pronto. Dolor irrelevante. Cuando dices cosas como esas, Abatur, casi me acuerdo de ti. Y siento odio. Ira, producto de adrenalina. Respuesta al estrés. Amenaza inminente. No amenaza para ti. No ira. Seré yo quien lo juzgue.